Аӡымҩангага ацәаҳәа аԥхасҭахара ицәырнаго ауадаҩрақәа анхацәа ибзиаӡаны ирдыруеит, лассы-лассгьы иаргәамҵуеит. Адгьыл иҵоу, акыр шықәса зхыҵуа аӡымҩангагақәа ахьажәыз иахҟьаны, ҳәарада, зегь раԥхьа иргыланы ауааԥсыра ӡрыжәтәда иаанхоит, насгьы уи зыԥну амҩадуқәа рҿы аҳәынҵәа ҵысуеит. Абар, уажәшьҭа 10 мшы инареиҳаны иҵуеит ВИЕМ иахьаҵанакуа аӡымҩангагақәа рышьҭаҵаразы аусурақәа ирҿуижьҭеи. Уажәазы абраҟа аӡымҩангагақәа рышьҭаҵарҭа аҭыԥ азырхиара иаҿуп. Ашьыжь асааҭ 9 рзы аусурақәа напдыркразы абригада аусзуҩцәа иахәҭоу амыругақәа рыла рҽеиқәыршәаны Аҟәа ақалақь ВИЕМ иахьаҵанакуа Гәымаа рымҩаҿы ажәытә ӡымҩангага ахаҭыԥан аполиетилен иалху аҵаҵаразы аусурақәа ирҿуп. Иҟалалоит араҟа ԥынгылақәакгьы анрықәшәо, атехника рхы ирзамырхәо аҿынӡа. Усҟан аусзуҩцәа зышьцылоу аметод ахь ииасуеит, напыла аусурахь. Аԥхьа аӡымҩангага ацәаҳәақәа рышьҭаҵарҭа аҭыԥ аздырхиоит, аԥслымӡ ҭаԥсаны, анаҩс атрубақәа ҭаҵаны, ибзиаӡаны иҟны даҽазныкгьы аԥслымӡла иадыркуеит. Абарҭ еиуеиԥшым аусурақәа рымҩаԥгаразы дара цхыраагӡас ирымоуп акамаз, аекскаватор, атрубақәа злаиԥыршьуа амыругақәа, иара убас еиуеиԥшым аусқәа еилазыгӡо ақәҵага маҷ, аха уажәазы араҟа махәҿала аусура еиҳа аԥыжәара амоуп. 10 мшы инареиҳаны ВИЕМ иахьаҵанакуа аӡымҩангагақәа рыԥсахразы ицо аусурақәа мызкы аҩныҵҟа ихыркәшахоит. Аусзуҩцәа шьыжьы инаркны хәлаанӡа атәамҩахә ҟамҵакәа рус нарыгӡоит, избанзар уи анаҩс акаҭран ақәҵара иалагоит. Араҟа аусурақәа мҩаԥысуеит афирма «Лига-1» ахарџьала, иара убас аргыларатә материалқәа рыдызгало уалла ирымхны. Ари аҩыза аметодала аус зыруа, Гәымаа рымҩаҿы имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа зегьы ирыҵаркуа ахарџь аинвестициатә программа алаҵара иақәгәыӷуеит азы ауп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.